le barzellette di danilo ciak allora noè no è quello dell'arca quello che è campato un sacco d'anni a un certo punto stanno su sta cavolo d'arca sono 10 15 giorni che stanno sotto la pioggia a mezzo al mare e il figlio gli fa uno di i figli a papà bevemo se qualcosa gli da un bicchiere no noè beve gli fa ma che è sta roba come che è papà è birra birra e che è la birra ma come conosci la birra c'è pure quel famoso detto bevi birra e campi cent'anni ma che bella del veleno